Halo, assalamualaikum. Posisi sekarang di kebun dengan kondisi yang hujan deras sekali, tapi kita tetap melaksanakan kebersihan, menyiangi kebun-kebun. Oke, guys, kita lanjut. Jadi pohon singkong itu harus satu batang sehingga nanti buahnya yang di bawah itu cukup bagus. Tuh, cukup batang. Waduh. Monyetnya ngamuk. Monyetnya apa ini? Ya begini, ditinggal setengah hari aja nanasnya sudah tinggal separuh ini. Ini bukan monyet, tapi saya nggak tahu, kayak binatang tupai gitu loh. Jadi sukanya dia itu pada buah sama singkong. Ini itu suka. Kalau monyet di sini tuh takut dia, nggak berani. Nih. Ini sore-sore sudah dimakan. Sayang.
muda kayak binatang kayak tupai, tapi kecil-kecil dia itu. Ya, di sini kalau hujan, ya kalau lama seperti ini ke kebun juga jadi dingin, karena kan Bontang itu adalah khatulistiwa. Jadi kadang panas, kadang dingin, kadang panas, kadang dingin. Ini sebenarnya kalau mau berkebun dengan rintik-rintik seperti ini cocok sekali. Udaranya jadi dingin. Gitu.